Umthetho ke usekelwe khona ukuze umntu lona azibone ukuba too bankrupt to observe the law, therefore you need the Messiah. Isizathu esibangela uba uYesu angafiki immediately after umntu onile egadini e-Eden, if uYesu wayekhawuleza wafika, akukho mntu wayeza kumamkela uYesu, because umntu ebengazukuzibona emdinga. Now umntu lona unikwe umthetho so that enze, umthetho ungamandla wakho, so that enze umntu ngamandla wakhe esenza amatiletile ezama ukufumana ubungcwele. Kusazeka kakuhle ukuba apha ematiletini wakhe akacingi abufumane ubungcwele ngomthetho, because remember umthetho ungcwele kodwa umthetho awungcwalisi. So uza kubila usoma ubungcwele ubuncane not emthethweni. So injongo yomthetho ibingokuba utsho uncame iinduku zakho zophuke tu. Zame yonke into. Ebhuti, phayana kokucanyagushelwa kaSirayeli, indoda yone kuthathwe imvu isiwe kumbingeleli, then umbingeleli ayi-examine imvu leyo. Aku-examinwa lo wonileyo, uyayekwa yena, ku-examinwe imvu ukuba ikufanele na ukulenyusa eli dini